Anggapoy karga to, eh. Ha? Full tank, boss. Sampu kami na, te. Premium. Te, plastik ko na. Sampu ka. Ito, sala ka? Sala ka sa motor. Ha? Ikaw mo sa motor mo, dapat sala ka. Wala mo motor mo. Pigaray full tank tayo, boss? Kalibo. Barit sang ito, ano yan? Maray, sir. Barit sang ito, 1,000, full tank. 1,000, full tank yan. Sige na. Salatan ko lang sticker. Ha? Sticker, sir, boss. Salatan ko sticker? Ha? Mula ba? Salatan ko sticker, labi mo. Ha? Video niya, ka-video. Ano mo? Grabe pangipot-ipot mo ba? Ang feeling mo, ka-video ka tan. Nani? Oh, nag-video ka tan. Nag-video tan. Walay motor mo? Anggapo. Anggapo. Anggapo manaya. Ha? Andi la. Kailangan po yun. Di ba? Pinoy.